السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين نبيل ديبوا. الوغ من بعد ما درت معكم الفيديو الاول على لا سوسيتي انونيم، دابا غندير على لا سوسيتي اون كومونديت باغ اكسيون. كما تعرف الكل ان هاد لا سوسيتي فيها دو تيب، فيها لي كومونديتي وفيها لي كومونديتير. الوغ بالنسبه لي كومونديتي، لي اسوسيي كومونديتي سون دي كوميرسون، كاملين دي كوميرسون ايو لا كاباسيتي ديكزيرس لو كوميرس، c'est-à-dire la capacité donc majeure ni prodigue ni alterne, répondent solidairement et indéfiniment aux dettes sociales de la société, c'est-à-dire كاملين كيخلصوا لا ديت لي كريونس اون كا ليكيداسيون، ولا ما كانش عند شي واحد اون نيمير كيوصلوا مع حتى الاثاث المنزليه ديالو كيعرضوها للمزاد العالمي باش انهم يخلصوا دوك لي كريونس. دونك بالنسبه لي كومونديتير، لي اسوسيي كومونديتير عندهم لو ستاتي دي داكسيونير كاملين et qui ne supportent les dettes sociales à concurrence de leurs apports، c'est-à-dire ما يخلصوش لي كريونس غير على حساب لابور ديال كل واحد شحال كيمثل. Alors, le nombre minimum des associés pour constituer une société en commandite par action، une société commandite par action، au moins خاص يكون عندنا واحد associé commandité واحد، au moins 3 associés en commanditaire. إلا بغينا نديرو هاد la société en commandite par action، هاهي au moins un associé commandité et au moins 3 associés en commanditaire. Ou pas de capital minimum fixé. Mais qu'un capital minimum fixé. Alors, les associés commanditaires sont interdits de faire des actes de gestion. Donc, les associés en commanditaire sont interdits de faire les actes de gestion. Huma كيتكلفوا عبر الفينانسمون. شكون تيدير l'acte de gestion هما les commanditaires, ماشي les commanditaires. Donc, la société en commandite par action peut être transformée soit la société anonyme, soit le SARL, société à responsabilité limitée, avec l'accord d'élège. Juge à l'atleta les commandités et la décision doit être prise en AGE, c'est-à-dire Assemblée Générale Extraordinaire. خاص l'accord ديالها، والaccord ديال جوج على 3 بالنسبة les commandités. Donc, واحد على 3 بالنسبة les commanditaires. Donc, le statut de commandité est le même que celui d'une société en non collectif. C'est-à-dire, avec le statut des commanditaires, les commanditaires ou les commandités. Avec les commandités, عندهم نفس le statut بالنسبة la société en non collectif. Alors, la société en non collectif, donc les associés اللي كاين فيها بحال le statut ديال les commanditaires. علاش؟ Que les associés sont responsables et indéfiniment et solidairement des dettes sociales. كاملين هما indéfiniment et solidairement les dettes sociales زعما تيخلصوا ديك لي كريونس كاملين دقه واحده. بالعكس ان لي كومونديتير عندهم لو ميم ستاتيو كو les actionnaires d'une société ماشي non collective، les sociétés anonymes بالنسبه لي كومونديتير. علاش؟ حيت تيخلصوا لا ديت على حساب لور ابور ديالهم، لور ريسبونسابيلتي illimitée، c'est-à-dire ليميتي على حساب لابور شحال كيمثل في الشركه كيخلصوا لا ديت بالنسبه لدوك لي كرياسيون اون كا دو ليكيداسيون. Alors, 50% des apports numériques versés à la constitution de la société en commandite par action. C'est-à-dire, ملي كيتفقوا على داك البري الكابيتال اللي غادي يخلصوا 50% ملي كنبغيو في لا كونستيتيسيون ديال هاد السوسيتي كومونديت باغ اكسيون 50% خاص يتبيرسا في البلاصه، و50% الاخرى بوندون 5 ans. دونك 50 خاص كاع الكابيتال يكون فيرسي.